Ar Pennherez a keroulaz et deus irion plijat ur bras o tougener zaezat in kwen gant bokedou aur var even. Se kom zeder bal pas as mari barzarzal rag markis belz moi heruvet gant du dag le bras merbet gant vadou e an o brudet ar markis din eblichket ogen kerto mas pelik zo eo anini a garin a tao. Am bin trud ma am charet ar markis mel nam roit ket Aruit kentor da gerdo bas enez a vis koazan am charas. Pennherez sonjit an den se dar markis mel se vor oer gret an drar oer ar gerioù dar markis belz e vor dinezen. Kriz e galon e baoueljet e keroulaz ne ba viget o velet ar Pennherez kes o pokat an ur paziaz mes. Ken a vo kibraz keroulaz ken en doud narin pas ken a vo mezeien ken a vo bremañ da viken. Ar Pennherez a lavaret e kastelmelz daou vis goudet me garche kaout fanader da zougen dam am lizer. Pennherez a lizer ganti edo baloch e bati gant lotudiaou an eus ar vro a kerdo bas a yoa eno. Pedevouet a lizer lennet da gerdo bas neus lavaret mas eo maro a Pennherez me eo a zo e gwir lazerez. Ur a vez doa lavaret dar markis belz nam roit ket aerik kentor da gerdo bas enez a vis koazan